¡Un malvavisco! ¡Un malvavisco! ¡Apura! ¡Un malvavisco explosivo! ¡Apura! ¡Ahora! Se puede explotar. Espera, espera, espera. Venga. ¡Qué bestia! ¿eh? ¿Que es una implosión o qué? Ah, eso yo. ¡Dame! ¡Dame! Te ayudo a coger. Más al costado, pues, papá. Mira, el se prende. Está bien, el aire lo va a llevar hacia allá.